بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Веза хинна волча Дала, Даьла цаӀ ве, пайхамар бакъве, устаз къоабалваьчарех долда вай. Бусалба дина чу дахар лолда вайна, имане кхалхар лолда вайна. Илисха-Юртара Хьажий жайна дарсаш дешаш ма дарий вай. وقال الحاج كنت قدس الله سره, Дала къайле цӀена йола Илисха-Юртара Хьажий, Илисха-Юртара Хьажас аьлар, дийцар: كنت ذات يوم قاعدا مع النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьан дийнахьа Даьла Элчанца вагӀар ше. Даьла Элчанца вагӀар ше яхар карамат да из, хӀанз овлияаш, солихӀинашта юкъе цхьаболчарна Дала денна карамат хиннад. Укх заман чухь, укх зама яхар Даьла Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа, Даьла Элчанца гулвала йиш йолаш, керта бӀаргашца Даьла Элча бӀаргаго йиш йолаш, Даьла Элчанца вӀашагӀкхета йиш йолаш. Цо енна фатва я Ӏаламнаха, фукъахӀаша, овлияаша, мел болча устазаша, йиш йолаш да аьнна жоп денна да из. Къаьстта ислама мужаддид волаш вола Джалалуддин Суютис лаьрхӀа яздаь жай да цох, малейкаца бӀаргагор, пайхамар бӀаргагор аьнна, из белгалдеш. ТӀаккха из ший, пайхамар дуккхаза 70 совгӀа пайхамарца хиннав ше, пайхамар бӀаргавайнав шийна аьннад цо Джалалуддин Суюти. ТӀаккха из воккха мужтахӀид волаш, воккха валиюллахӀ, Даьла вали волаш, воккха мужаддид волаш, ислама вола мужаддид волаш, пайхамара умматан Ӏаламсаг ва из. Лоацца аьлча, Дала карамат денначунна, Дала из пурам денначунна хила йиш йолаш хӀама да из. Карамат да из. Из карамат да устаза волча дувцар, Дала къайле цӀена йолча цун, ше Даьла Элчанца гулвенна вагӀар йоах. Цхьан дийнахьа. فقال لي النبي, Даьлера салот-салам хилда вай пайхамара, цо хаьттар шийга йоах: هل فيكم شريعتي؟ Шоана юкъе лелаш дий са шариӀат, са дин, шоана юкъе лелаш дий, аз дийнар леладеш дий шо, аьнна. Хаьттар шийга пайхамара. فقلت, жоп далар аз: نعم, да дера, аьнна. فينا شريعتك, оаха леладу хьа шариӀат, тхона юкъе латташ да хьа шариӀат, хьа дин. فقال, хаьттар шийга тӀаккха пайхамара: ما تفعلون لرجل طرأ عليكم؟ Фу ду оаш, кхычагӀара, миччагӀара вола саг шун юрта ваха хьавеча? Шоана юкъера воацаш, кхычагӀара саг вена, шоана юкъе Ӏохайнав. Фу ду оаш цунна, мишта хул шо цунца, аьнна, хаьттар шийга. قلت, жоп далар аз пайхамара, йоах Хьажас: لا نراه كأحدنا. ЦӀерчо оаха из тхоашта нийслархац. Кхыча юртара вена тхона юкъе Ӏохайнавий, из оаха тхоашта нийслархац. Ну, хӀанз тахан вай кхетадаьдац из дукха ха яьлча, тахан вай дерригаш кегадаьнна юрт-юртара ухаш ма лелий. Цу заман чухь цхьацца тайпас юрт Ӏо а йолаш, цхьацца болча наха юрт Ӏо а йолаш, цига уж баха а бахаш, шоай дезал цига баха Ӏо а ховшаш, иштта ма хиннай вай юрташ, вай Сибрех дагла вай эзар юрт ма хиннай, цу заман чура карта тӀа вай хьежача, хӀанз валлахӀи уж юрт хиннай ца ховш, лар дӀаяьннай цар юртий. Шоай-шоай тайпан, шоай-шоай гаргалча наха цхьацца юрташ Ӏоехкаш хӀамаш хиннад вай Ӏадаташ хьалха. Цудухьа иштта бахаш нах ба юрта. Цига кхыча юртара ваха саг хьавена Ӏохайнав. Ераш шоай лаьтташ дӀалийца, шоай кхайнаш шоай долаш, шоай доахан доаржаду моттиг йолаш, шоай йол хьокха моттиг йолаш, иштта бахаш ба. ХӀанз хьатӀавена саг мишта эца оаш, пайхамара аьлча, тхоашта нийслархац оаха из, йоах, цӀерчо. Тхоашта хьатӀавена лоархӀ оаха из. Укх кӀалхара вар вий, цунна нийса хилац из, йоах. ЦаӀ из да. بل نراه رذيلا ويحجره الناس من الإقدام على حراسة أرض. بل نراه رذيلا, тхоайла ийшагӀа лоархӀ оаха из. ويحجره الناس من الإقدام على حراسة أرض من أراضيهم الحريمية. Цул совгӀа нах, юртахоша, шоаш дӀа а дуаш, шоаш леладеш, шоашта юкъе дийкъа даьд лаьтташ дий, кхайнаш. Цу хана наьха бахар из ма хиннадий, дӀаювй хьачка, дӀадувй кӀа, дӀабувй мукх, дӀадувй коартол, шоай цу заманга хьежжа дӀаювш йола хӀама. Цу лаьттагӀара хийра воаккх из. Ер са лаьтта да оал аз, Ӏа оал ер са да, укхо оал ер са да, укхо ер са оал, тӀаккха ер миска хьатӀавенар хьежаш ва, лой лургда ма дий ара, ца лой, фу дергда аз яхаш. Иштта да тха хьал, аьлар устазас. فإنه, а из вий хьатӀавенар, يخضع لهم, из ӀотоӀ царна хьалхашка, ويسألهم, дехар ду цо царга, юртахошка, أن لا يحجروه عن زراعة أدنى أراضيهم. Иштта эггара шоашта ца дезаш, эггара ийша дола шоаш шоай лаьтташта юкъера лаьтта мукъа да сона, циггача сайна, сай дезалашта дале а, цунца фусам яле, масала, тхоаш напагӀа хургдолаш, тхоаш даар хургдолаш, ялат дӀаде, пурам да сона, аьле, дех цо. Йоах устаза, иштта да тха хьал, хӀанз иштта да тхо, йоах цо. Ше ма дарра дӀадувц устаза пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, карамат долаш, бӀаргаш йолча хана. وربما يحرمونه ويخلون سبيله إلى زراعة أدنى البقية. ТӀаккха йоах, цхьайолча хана юхатоха из. Цхьайолча хана юхатоха из. Ну, луц цунна лаьтта. ДӀадуйтац оаха лаьтта. Юртахоша цунна лаьтта дӀадуйтац. Шоай лаьтта дӀадала ма дезий цунагӀара. Хьан дакъа де. ТӀаккха хӀаьта цхьайолча хана дӀалу цунна эггара ийша йолаш йола. Шоаш лаьтташ дӀа а дийна, шоай ялат лаьттах дӀа а делла, сов яьнна иштта ийша моттиге, гаьна хиларца дале, хийца дӀа ца кхоачаш моттиг яле, е лаьтта ше тӀайо болаш, иштта ийша лаьтта дале, из санна дола моттиге дӀалу царна, цу тӀавенача сага. Из шоаш дӀадийна баьлча ду цар, йоах. ХӀаьта وأما إن لم تزد ولم تبق أرض بعد زراعتهم لا يكون له شيء. Нагахьа санна цар шоай лаьтташ дӀадийначул тӀехьагӀа, шоай ялат лаьттах дӀаделча, лаьтта совгӀа ца доале, моттиг ца юсе, цунна хӀама кхачац. Лаьтта дакъа дац цунна. ولا يلتفت إلى سؤاله. Цо дехар аьнна теркал вац. Со дӀаверз, фу дергда аз, аьле. Хьо дӀаверз, ер дӀаверз, ер дӀаверз, хӀаране даьр, фу дергда аз. Дезал ба со, со оалаш дӀа ца дийча, кхы со совгӀат даларе аз лургдар хьона, аьле. ХӀаране цхьацца бехказло йоале, цхьацца хӀама де, лаьтта ца луш вац из. Из хьатӀавенар. Кхыча юртара ваха хьавена саг ва из. Мича беса вена вале, эккхаваь воалл из, е ший чам болаш воалл из. Устазо иштта дӀабелгалдир пайхамара, عليه الصلاة والسلام. فقال, йоах устаза, аьлар сога, لي, النبي, пайхамара, Даьлера салот-салам хилда вай пайхамара: ليس هذا بشريعتي, Ӏа дувцар са шариӀат дац. Ӏа бувцар са никъ бац, аз из дийна дац, аз из дац шоана хьийхар, аьлар шийга пайхамара. بل شريعتي, хӀаьта са никъ, са шариӀат, са дин малагӀа да хой хьона? أن يكون الطارئ والأصلي سواء في الانتفاع بالحريم، بأي وجه كان الانتفاع. ТӀавенари, цу юрта кӀал Ӏо а ваь хьалкхийнари, уж шаккхе а цу юртаца дувзаденна лаьтташ дий, цу юрта хьожадаь лаьтташ. Цу лаьттах пайда эцара цхьатарра лархӀар, из да хьона са шариӀат. ТӀавена бусалба саг кӀал вахаш воацача Ӏо ваь хьалкхийна волаш вола бусалба саг асли вар ва. ТӀавенари, из тӀавенар ийшах ца лоархӀаш, из хийра ца лоархӀаш, хьо юртара вац, хьа юрта Ӏе везар, хьо укхаза фу де венав, кхыча юрта гӀо хьайна, кхыча моттиг лаца хьайна ца яхаш, тӀавена волаш вола бусалба саг кӀал бахача бусалба наха шоайла нийса лархӀар да. Из да са шариӀат, аьлар шийга пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Аьнна, устаза белгалдаьд пайхамарца ше вӀашагӀкхийттача хана, пайхамарца ше хинна долаш дола къамаьл. ТӀаккха укх къамаьла вайна белгалдоалар фуд аьлча, цхьаккха бусалба саг воккха бусалба сагал дикагӀа лархӀа бокъо яц, йоах пайхамара. А пайхамара эггара доал даьр малагӀа да? Вай теркам ца лоацаш дола хӀама да деций пайхамара хаьттар? Масала, маьждига чу вай из чувутаргва, зерате воагӀе вай из чувутаргва, магӀа воаккхаргва. Ава магӀа ер хьаьша ва аьнна, магӀа Ӏохоавергва. Амма бакъда рузкъага кхаьчача, лаьттага кхаьчаре, вай из хийра воаккхаргва. Дар да тахан деций? Пайхамара йоах: магӀа воагӀий оаш из? Маьждига чу вутий оаш из? Шоаш царна мажлисе хайча, магӀа хоаву оаш из, эгӀа хоаву оаш? ХӀана аьлча из атта да тахан вай моллагӀчо хьадеш хӀама да из. МоллагӀчунна вай моллагӀа вола хьаьша хьавена волча магӀа ваьккхе, цунга хьажа-хьаже дӀадолх. Амма бакъда рузкъаца дувзаденна долаш дола хӀамаца тӀакхаьчача, хӀаравар дӀа а вийрза чувода, фу дергда аз аьле, ер со сайна эшаш да аьле. Цудухьа пайхамара йоах: фу ду оаш тӀавенача сага юрта Ӏаваь воацаш цу юрта, ваьха воацаш, миччахьара венав ца ховш, малав ца ховш бусалба саг хьавенав, шоай лаьттагӀара, лаьтта лой оаш цо, цунагӀара, цу лой, цунаш да, цовнаш хьокхаш йола, йол хьокхаш йола моттигаш. Уж лой оаш цунна. Кхыдар, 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 цига мишта лоац оаш цунцара гӀулакх? Цига устазас дӀадийцад шоай хьал. Я, иштта да, иштта да, иштта. Пайхамара из са шариӀат дац, из са никъ бац аьнна. والحمد لله رب العالمين.